Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv yuav coj peb mus saib cov kab uas noj nplej. Cov kab no yeej thooj ib yam li cov kab uas noj pob kws no. Kuv coj peb mus saib seb nws zoo li cas. Thaj teb no kuj tsis yog me, thaj teb no kuj yog loj kawg nkaus tiam sis cov kab ntawd nws kuj muaj peev xwm muab noj tag du lug, tshuav qee tsob lawm xwb. Tiam sis txog txij cov kab muab noj tag li no lawm ces ntshe yuav hlav tsis tau tuaj lawm, yuav tuag lawm xwb. Tsis paub tias tiam no lub ntiaj teb no tshwm sim qee yam txawv heev li lawm na. Cov kab uas noj pob kws thiab cov nplej no yog tib hom na. Muab tej nplej no noj tag li no ces ntshe peb yuav tsis tau nplej, tsis tau mov noj na. Twb poob cov lub dag lub zog ua tau rau hauv daim av no los tseem muaj cov kab tshwm sim tuaj muab noj tag zoo li no. Daim teb no tsis loj, nws ntxeev plaws nraum kwj deg lawm na. Tej no mus rau pem kab yeej noj tag huv tib si na. Cov kab no yog ib co kab dub dub coob heev na. Tsis paub xyov vim li cas ho tseem muaj cov kab no. Yam kab no tsuag cov tshuaj, peb Hmoob ces peb hu tshuaj tsw lwj, tiam sis Nyab Laj lawv hu tias thuốc trừ sâu lossis hais tias thuốc diệt sâu na. Cov kab no coob heev na, yeej noj tag ib zaj pem luag no los rau puag nram qab no lawm na. Tej no tab tom noj tiam sis twb yog paub hais tias kab noj lawm tuaj tsuag tshuaj rau, ces kab kuj tuag pawg lug no thiab. Peb saib na, kuj tuag ob tug, ces kab no kuj tuag thiab. Tiam sis zoo li nws tsis tuag heev thiab sub na. Cov kab zoo li no na. Yog leej twg tseb tau nplej zoo li no ntshe yuav tu siab heev thiab na. Teb no kuj tsis yog me na, loj heev na. Tiam sis kab kuj muab noj tag lawm thiab. Kuj tuaj puag tim lub roob tim no tuaj na, txoj kev txoj ntawm no na. Kuv tuaj saib kuv cov tiam sis kab tsis noj ua, ua tsis tsaug thiab zoo siab kawg uas kab tsis tau los noj kuv cov. Kuv cov kom kab tsis noj los ntshe twb yog tseb lig kab thiaj li tsis noj na. Cov no vim yog cov lawv xub ua ntxov heev kab thiaj li tau muab noj tag li no na. Tej roob laj no los kuj tiaj tau zoo nyob kawg thiab. Saib, nyob kawg nkaus na. Tiam sis yog vim li cas tshwm sim tej yam txawv ua luaj no, ib xyoos tshwm sim lawm ib yam txawv zuj zus ib yam tuaj. Tsis paub hais tias lub ntiaj teb no yuav kawg los yog vim li cas pheej tshwm sim txawv ua luaj li no na. Noj nplej loj heev rog heev, rog daj nruv xwb. Npaj siab saib na cov kab thooj li no na. Thaum ub tshwm sim cov kooj tuaj xwb tiam sis tam sim no nws kuj tshwm tau cov kab no tuaj thiab. Cov kab zoo li no na, coj peb los saib li no xwb. Zaug muaj dua yam tshiab mam coj peb mus saib ntxiv na. Cov kab leej twg tau pom lawm, noj leej twg cov nplej thiaj li paub na. Nyob zoo tsoom phooj ywg, sib ntsib li no xwb. Tsoom niam tsoom txiv phooj ywg sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua na.